karing panayan tamo ing maragula pa magfiesta para kinuan ay duning Diyos. Keti, darawang doring devotos king karelang pamipasalamat at panalangin. Yan kasi ing karelang panata, banmidinan ba yung pag-asa, pauli ning milagro. Banwa-banwa, gaganakan daring dakalatawo ing kafiestan ng Apong Maria. Lalo na deting ating maragul at malalam a debosyon kayo. Magpasalamat la, kingakam tandang grasya, maninayang pakibat karing karelang adwan. At maniyawad lang milagro, king biedo. Maluwat ng banwa ing milabas, inyang datang yo ing milagrosang imahen ng Apong Maria, Keti Balenbayo. Manibat kanita, balang datang ing kayang kafiestan, antabayanan de ing peya kamakule, makabaldugan at marangal a kafiestan Keti king bisitas, ning Nuestra Señora de la Paz, y buen viaje king Balenbayo. Manibat king 3 ning Mayo, mag-umpisa na ing pa novenaryo, iti ang ganag ing kapiestan. Agyang mapali at makatirik ingaldo, dakala pamurin ding daratang banpugayan Apong Maria. Maglakad, makipagsiksikan, alapitan demo at aparangalan Apong Maria. Sakripisyo da kano iti, ban pakiramdaman ing karelang panalangin. Apong Maria biyasa ya at manyawad kung sahop kaya nagabayan. Ami panyad na katasahop king anak na antabayana nung aring tao. Ilako na ng virus sa inyo. Kanyanyarang po, pangapong Birhen Maria, yung teta kang at sala at sika ng king kasalpatayanan. Hindi na naukasanang maragulakalam lalo tapunta kay sala at sika ng pingapong Ginu, bang manatili uling nining kasalukuyan at yutango king kagigitan na kabilyan ni sana aligtasan ta inisega na ka ng daratang salanta kagipitan kalingas ngasan at kaligalingan. Kupo Kenny, una, ingagong kupo at pasalamatan, in good health ning buong pamilya, at makasaw po king improvement po na ning malasanta nung nano po kailangan na rin mangailangan lalo na po king pisamban. Kilala miya ay Magdalena Manalansan, 62 anyos, tubuya San Sebastian, San Luis. Anak ya pa kanu, kilala na ni at pupuntalan ni Apong Maria, payuli daring malalam a debosyon ding kayang pipumpunan. Ang karanasan ko, kitang anak kong pangane, ala na talaga maputine, bubulat. O ginenggewa ko, ang giyandakala ring tao, panabitan da ko, kubitas ang kinimot kasi, mga di ko, kang Apong Maria, ang poking babo. Nasana rugo, ibire pa na ako, ingana ko, uling anak ya pa. Anya ruguya ko, makanya na lalong, milawig, ing kanakong kapanwalan, king mayupaya, ang pokang Apong Maria. Ngayon nga akong mikaduan, itang apo kong pangane, yakabud apo ko pa mo, ala na talaga may nga palini. Pero, inggewa ko, ko binili ing kain sarili ko, may nga di ko, ketang taus king loob ko, inyawad ken talaga kaya. Ngayon bigla ko nga isip, pangus ko sang keng larong mapait. Nyang kay gagagay nga na ako, leko kaya kang tatang na, inggewa ko, dinilo keng larong mapait. Ngayon ako,
Dinyene ang pasibayo ka na ako, anyaya ko, in ka na akong debosyon, king hapong ginukuha nga pong Maria, sagad. Madalas nang pupunta keti Santa Maria, ban makipamasa, makyabe king kuraldal. Manibatan king anak ya pa. Tutong dakal na lading pupunta keti Balen Bayo, ban parangalan, iapong Maria. Imaring kunanan, 65 banwa, Tubuya, San Luis. Edad dya kanong 14 anya mag-umpisaneng abalo iapong Maria. Payuli ning karelang kapanwalan karing akakamtandang grasya, dinaunde ing biedo, ban sumuyo king bisitas, at ayamuyot dala naman ding karelang anak at tapu, ban sumuyo naman. Yako, ka magdebosyon ko ang Apong Maria, may upisa niyang malat dalaga ko pa mga 14 anyos ko. Uling ababalitang ko kini Apong Maria, mapagmilagro ya. Ngini at saka kaybat ing kasaysayan ang ngining mikaedad ko. Abalo ko ngan ing kasaysayan ang Apong Maria, nyapi niya ako. Pinay ko sa sarili ko, gawang pitang hanggang agyo ko para baka nita makasawag ko parentang kalupa kong tao sumerbisyo ko king Pangapong Maria para baka nita itaping debosyon ko at saka itangaduang ko kayo bibiyena ngini hanggang nganing metwa ko hanggang matwa na kami rugo uling manyag king lugod ka nga Apong Maria di na nakesikanan para baka nita makasap kami karen kalupaming tao Imarlin Bayani naman Tubuya, Santa Cruz, San Luis. At pitula ding anak no. Banwa kanong adwang 2018 anyang pasaw piya kang Apong Maria. Uling kanita, malapit niya kanu ingkeyang kamatayan. Maragol ko po pasalamat di nga pong Ginoo na dinila na pang second chance. Ako ang Apong Maria. Kaya sabi ko pag mipaldang ko, kasi dati ako pala simba. Kaya sabi ko nang mipaldang ko, yan balang Domingo sisimba na ako. Kaya hanggang yan panibatan niyang mipaldang ko, masika na ako, sisimba kami ni ngabi ako. Malalam mo naman ing kasalpantayana ng Fatimatan, 58 anyos. Meni bata ning karelang malalam akapanwalan, karing kayang pengaring malalam mo naman ing debosyon. Ding anak na, tutuda lang penata kang Apong Maria, ban maging masanting ing karelang pamibiyebye, payuli ning karelang alang sawang dalong king Apong Ginoo, king kapamilatan ng Apong Maria. Ako po. Ting babaling na po ka na ako nga po po tanganyawad po. Na pong karagul. Ito po karang pamisa, mami ako. Po tanga tila po nga donasyon, mami ako. May naman po nga na ako, hindi niya na po ka na ako. No kung pangatalino, no kung pangaganang hangin, yung mga labula po obra. Ito po nga sabi ko ta po. Tsaka pa siya. At yung pong maliyarin, tingin niya pita po kay COVID niya po. At yung pong virus sa masat. Pero kung itatakutan kasi balo ko at suwaya Apong Maria na nakatampa po rin. Komportable po na itamo liginan kahit ang COVID data kasi bawat sa sakupan na balo ko kalibura na kasi aranasan ko po yan. Bawat miyembro na po ng pamilya po at ang ating pumakasakit, kalupan yung sinabi ng ate, o tapong minyawad dyan. Tutukin na ako pati po ate lang, may nga opera ako, tutukin na ako magdinis. Sahog na po nita talagang ala pong naging nanuman pong peligro. May nga ligtas ko po, ligtasan ko pa itang operasyon. Na ngayon, masika na akong pasibayo. Tutukin ko maglinis. Kaya kasi ramdam ko naman po talaga na milagrosa ya po. Nung ating akong adwan, kaya na dapat na libyan na naman po. Iwanita musgi naman, anak ya pa mo, tuki-tuki niya kang imana ban makasuyo bisitas. Keti, mamalisla at maglinis, at
Kagawan da iti uli ning akakang tandang grasyo. Inyang metong alibu siyam naralan 76, may bili ya kanuking alanganin imbyero. King kwento no, may aksidente ya at maging peligro ing kayang bi. Kaya kanito, may manatayo at binili ing pamanyawad no, kangapong Mario. Anak ko pa palagi na ako sa bisita sa mapangbisi ko. Pero, 1976, may aksidente ko. Ay, may manata ako nga po. Sisimba ako. Pati king sasman, pa sasman 6, magugtan ako. Sisimba ako. Unang mas nagpakay ko ang apo. May maglinis ko bisitas. Tigamdog kami. Amalis kami, magdikot kami. Sisimba ako, mamanata ako. Ang gating, may nga nervous ko yung aksidente ko. Yung may manata akong ako, nila ko sakit. Kaya, patating masakit ka rin. Pamilya ko, ako. Nagsabi niya si Mako, natati ang ako. Mahinis bisitas. Basta ito natin kung hinilig ka nga po, uli nga po minaglosa sa'yo. Kaya, bibigyan English ko kaya, bibigyan na. Nga magobra ako Manila, magobra hotel, sunday off kumumuli ko para maglinis ko, kaya maglinis ko ang ako. Sunday ako, punta akong bisitas, napakoselo, masaya ko, sunga ikikaya ko. So, listas ko, magdala ako laro na, maglinis ko laro. So, ang punta rin na masig katawan ko, masig ko bagyabon to. Kumakularo ka kung may di makaskas ko, makinikagawang ko. Tsaka ayaw kumihin ng panulo, masakit kong bagyabon. At kung di ka masakit, ikaskas mo yung panulo ko. So, may di ko nga po, yung panulo ko yung laro na, makadali ka na ang gagawa kanita. Ang dating, yan, ipatuloy mo rin. So, bisa akong maglinis. Kaya mumuran, kaya gusto pa na po na. So, nga kayo kung ating kung tayo magilis ko kami. Makanyang gagawa, mag-make bisita. Tsaka, bala mo, makuswelo gusto mong tao bisitas, baning misa, buri ko sang banang misa, munta ko paltar. Kaya bako biltaltar, buri ko bisik ko, ang libre ko lang, magpasalamat kung makansing gagawa ko. Bilang Hindu at Reyna tamo, manyawad tamong kasaupan kangapong Mario, ban milapit king kayang anak ing ginutamong Heso Kristo. Igagawan tamong veneration is we express our love and gratitude to them. Uling kayang tabi tala naman. Itinggagawa ng Maria kay katamo kayang tabi tayo. Anya, nung paniwalan tamo, i Maria kaladot kalawat katamo na tiniking banu kaya ben ng Jesus. Panalangin na katamo. Ingindong birhen, parangalan tayo, bilang kaya katamong pengari kalupaning ginumengabus kaya katamo. Iti pauli ning kayang lugod at pamantabe kaya katamo. Banal tamong santong pong santa, ding pengari tamong pawari kaya katang apo, padulong talaking bet, lalong-lalo lang, nung para kaya katamo, they have lived to the fullest as a model. Dakal na mo rin ding kilalang personalidad ang magdebosyon kang Apong Maria. Menibat mo rin iti kang karelang masidling debosyon, karing pipumpunan da kang Apong Maria. Iti mi pasa karelo, at ngeni didinan daw lago. Para karing devotos at karing maniwala, inspirasyon da king biyero, ing makaindong lugod ng Apong Maria. Ya ing babiyesi kanan, king aldo-aldo, apa makipagsapalaran, king kapag subukan, king biyero. Bistaman aliwaliwa tamo kapanwalan, ing maulaga, ing kaya katamong malalam alugod, ing kaya katamong malalam akasal pantayanan, para king kaya katamong indong patulunan. Ban kanita, pakiramdaman na, ring kaya katamong dalong